СДСМ како партија која ја предводи владата во изминатите три години покажа што значи вистинска грижа за граѓаните. Само држава која се грижи за најранливите е силна држава. Ја зголемивме социјалната помош за 300% и неколкукратно го зголемивме опфатот на корисници. Воведовме детски образовен додаток, со што придонесовме во поефикасна борба против детската сиромаштија. Минималната плата ја зголемивме од 9 на 14.500 денари. Го решивме проблемот со стечајците. Денес, околу 12.000 стечајни работници добиваат по 8.000 денари до нивното пензионирање. И денес, во ова тешко време со кое се соочивме сите поради последиците од коронавирусот, дадовме финансиска поддршка на сите погодени од корона кризата. За овие три години ја покажавме огромната разлика помеѓу нас и ВМРО-ДПМНЕ. Партија која 11 години газеше врз достоинството на граѓаните. Денес сме држава која се стреми сите граѓани еднакво да уживаат еднакви права. За три години изградивме праведна држава која се грижи за сите, особено за најранливите. А сега е време заедно да изградиме и праведна држава. Време е за ред и дисциплина во сите институции. Тие што во име на граѓаните водат институции мора да се отчетни, транспарентни и мора да се чесни. Затоа воведуваме законска обврска за јавна објава на сите службени трошоци на сите функционери, а за оние кај кои е утврдено нечесно работење ќе следуваат санкции. Сите институции треба да се во целосна служба на граѓаните со еднаков пристап кон сите. Ги укинуваме патните трошоци за пратениците во Собранието и ниту еден пратеник нема да добие патни трошоци за патување од Скопје до дома. Доста се злоупотреби. Понудата на овие избори е јасна. СДСМ нуди грижа за сите, ВМРО-ДПМНЕ нуди погазување на достоинството на граѓаните. СДСМ нуди професионални институции во служба на граѓаните, ВМРО-ДПМНЕ нуди партизирана администрација во служба на лични и партиски интереси. На 15 јули граѓаните ќе изберат да живеат во праведна држава. Ќе изберат неселективна правда. Isi amen gostija, poseta, mangaja te nasočina energija i romani i silno ekonomija, ko razvoj, ta vi akaja amari opština. Deka amen džanaja sar sine purano, ko purano vreme, koga o VMRO gazila sine ko amaro čorolipa, koga koristila sine institucije, za da te uništinel i adaja egzistencija so isi amen, ali alo vreme te meninen pe o situacija. Ko naredno periodi, ko amen, Socijaldemokratski sojuz, ka prevzemina i vlada, nevi generacija taro manuša so ka vodinen o institucije, ka doprinesina te razvinel pe ekonomsko situacija e Romengiri ko pošukar način, soske amen šaj pošukar, ama šaj panda pošukar. Odoleske ka bičhalava sa apel dži o Roma, akava puti te glasinen amenge, normalno, broj 3, Socijaldemokratski sojuz.